Kabu Verdi ô kabuverdianu kualker dia ta diskubri tudu ki staba organizadu kontra nos silensiozamenti ô skondidu. Más un vês N sta li N ta txoma-u atenson, ka bu fika surprendidu óras ki bu obi un novidadi, un notísia, un akontisimentu, un un aparsimentu, un aparesimentu. Ka bu fika surprendidu, pamodi ami N sabe ma N anda várius kaminhu pa N pode konxe nha téra, pa N konxe nha nha kaminhu. Nton, oji, más un bês, N sta li, N ta txoma-u atenson, ka bu fika surprendidu ku algus ki pode akontese amanhan. Ka bu fika surprendidu, pamodi algus ki bu pode ser surprendidu ku el amanhan, bu ta vive-l oji ku el. Lenbra di nha mensajen ki N sta fla-u. Tudu ki bu ta fla inposível, oji é posível. N kaba di odja un un live ô un dizabafu ô un dinúnsia di un sinhor ki ta fla ma izisti pesoas prokuradu pur Interpolu internasionalmenti sta skondidu na Kabu Verdi. Isu si é verdadi ô é mintira, ami N ka sta li pa N ser surprendidu. N sta li pa N prende pamodi sta muita koza ki sa ta kontese ki Algen mesmu ta tenta faze-bu tipu di otáriu, ker dizer, a verdadi ta skondidu i ta valorizadu mintira. Várius mensajen ki sa ta dadu na redi sosial son mensajen kontratadu. Son kriminozus ki sta organiza-s kes informason li pa es da-u i pa es baradja-u ku propi bu menti. Nton, más un bês, N sta li N ta txoma-u atenson. Si oji bu obi ta fladu Kabu Verdi sta faze kel-li i Kabu Verdi faze kel-la, lenbra ma mi N txoma-u atenson. Oji N odja un stória di un sinhor ta fla ma ma izisti uma pessoa na Kabu Verdi prokuradu pa Interpolu e kazadu ku juiz na Kabu Verdi. Ami kila ka ta surprende-m pamodi N fla várius kabuverdianu ma mi N studa kriminalidadi. Studa kriminalidadi modi ki N studa kriminalidadi? Kuandu N odja kriminalidadi, N fika en silensiu, N ba ta kunpanha kriminalidadi pa N persebi kenha i kenha ki sta tras di kriminalidadi. Studa kriminalidadi é faxi, é basta bu odja, bu fika en silensiu i bu kunpanha i bu sabi ken ku kenha ki sta tras di kes pesoas la. Nton, oji nada ka ta surprende-m na Kabu Verdi. Oji uma pesoa ta txiga ta fla si, Nau, Kabu Verdi ten un uma pessoa ki sta envolvidu na krimi prokuradu pa Interpolu mas é kazadu ku juiz na Kabu Verdi. Ami kila ka ta surprendem. Pamodi N fla várius kabuverdianus ma mi N bai Kabu Verdi N ba tenta odja kuse ki Kabu Verdi sta sta envolvidu nel. Kuandu mi N odja Kuse ki Kabu Verdi sta envolvidu nel? Ami N ben pa stranjeru i kuandu mi N ben txoma-s atenson, N fla-s, Ami dja N sabe, N tivi kel xansi di odja tudu ki es organiza kóntra nha nómi. N tivi xansi di abridu konputador pa N odja sistéma di Kabu Verdi modi ki sta. Ami N ka para di luta, N ka para di manifesta ma mi é kóntra kel-la. N pidi justisa di tudu maneras. Oji N ben ti ki N ben tras tudu ses segredu N ntrega-s es, so pa es odja ma nos ki ta sta na obra i nos ki nu ka studa ma tanbe ma nu ta odja. Nton nada ka bu dexa suprende-bu oji. Tudu ki bu ta atxa ma é inposível na Kabu Verdi é normal. Bu fidju pode matadu bu frenti Pikadu so pur koza bu ten medu, bu ka ta papia i bu ka ta manifesta ma bo é kontra kela. Bu fidju pode abridu ku maxin o ku matxadu i tradu orgon i dadu. Ken ki ta da dinheru pa Kabu Verdi? Bu ka pode fala i bu ka pode manifesta i bu ka pode bai kontra kela pamodi nos nu sta prezu, no nu sta maradu, no nu sta skondidu, no nu sta na un beku sen saída. Mas ka bu skese ma mi N ben pa redi sosial, N ben txoma-u atenson ma kel ki mi N sabe di Kabu Verdi N ta txoma te Pesoas más altu di Kabu Verdi pa ses nomi propi. Kabu Verdi dja dura na kriminalidadi. Kabu Verdi dja dura ta skondi kriminalidadi. Kabu Verdi dja dura ta patrosina kriminalidadi o ta resebe kriminalidadi komu si fosi un benefisiu pa es mes. N sta li na redi sosial sta ben fazen 12 anu, mas ami N ka para di txomau atenson ma mi N sa ta luta pa un kriminalidadi ki ta bai infektau dentu di bu kaza. Kel ki mi N sa ta luta pa el, N ka ten apoiu. Kabuverdianus tudu ta ta ditesta nha maneras ki N ta manifesta. Mas ami N ten serteza ma kel ki mi N sa ta flau ma ta salvau bu vida. Pamodi oji tudu ki mi N luta, ki mi N ka ten apoiu, mas N konsigi tudu ki mi N kre. Tudu ki mi N kre, N konsigi. Oji Kabu Verdi pode fla si, pamodi kel sinhor li ta sta na redi sosial ta fala di kel manera li? Ami N ta fala di kel manera li pamodi N sabe kuse ki N sta fala. N sabe kuse ki Kabu Verdi sta envolvidu nel. Kabu Verdi é komu si fosi un, un, un kaza di trafikantikus. Kabu Verdi é komu si fosi un kaza di tráfiku. Ka bu akridita na ningen ki ta manda na bo na Kabu Verdi. Ka bu akridita na justisa di Kabu Verdi. Pamodi ami ki ka studa, mi N ta konsigi odja. Abo, si bu kre odja, é basta bu kumesa ta persebe kuse ki sta en koza i bu akunpanha. Kabu Verdi sta envolvidu na kriminalidadi internasional. Kabu Verdi, tudu ki Kabu Verdi ten é bazi di kriminalidadi. Nu ten ki ta persebe muitu ki ben kuandu bu fidju dizaparese, kuandu bu fidju matadu i kuandu bu fidju violadu, lenbra ma N sta li N ta txoma-u atenson, N ta fla-u ma Kabu Verdi é komu si fosi komu si fosi un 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 fábrika, uma fábrika di kriminalidadi. Pamodi kabuverdianu? Kualker país do mundu kre Kabu Verdi, kre faze Kabu Verdi komu si fosi un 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 meiu di kriminalidadi. Kabu Verdi sta ta odjadu oji komu meiu di kriminalidadi. Ken ki faze más krimi i ken ki ten puder más na kriminalidadi ta kunpra Kabu Verdi. Ta kunpra Kabu Verdi. Pamodi ami é kabuverdianu. Mi N ka ten medu fla ma mi é kabuverdianu. Mas N ta xinti mal pamodi akilu ki mi N sabe, ki mi N odja, N oferese tudu kabuverdianu akilu ki mi N sabe. Kual kabuverdianu ki ta fla ma u ki mi N ta fala disdi inisiu ma es ka sta odja rezultadu? Kual kabuverdianu ki ta fla ma kel ki N falaba desdi 2012, ha, modi ki mi N konsigi odja tudu kela? N anda, N invisti, N trabadja, N da pa N pode resebe. Há várias kriminalidadi ki sa ta kontese na Kabu Verdi ki si bu sabe bu ka ta durmi. Há várias kriminalidadi ki governantis justiserus di Kabu Verdi sa ta faze ki bu ka ta durmi si bu sabe. É komu si fosi uma stória ki nu ta obi ta fladu si, Bu odja un kalheu na mei di mar. Bu nada bu bai bu atxa ma dja-u skapa pamodi bu sta nun kalheu. Afinal kel kalheu era uma baleia ki staba la. Bu txiga bu faze bu faze lumi i bu kre faze bu asada riba dun baleia. I nos ki sta li di lonji nu sa ta odja-u ma kualker ora kel baleia ta dixi u ta more bu ka ta xinti nada. É pur isu ki N sta txoma-u atenson. Kabu Verdi sta envolvidu na kriminalidadi internasional. Undi ki Purtugal sta envolvidu, Luxemburgu sta envolvidu i ta uza Kabu Verdi komu si fosi un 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 iska pa es pega pexi. Kabuverdianus, N ka sta li na brinkadera nau. Duranti kes 12 anu ki mi N studa kriminalidadi, N odja ma tudu kabuverdianus sta en perigu. Ami ki sta li na redi sosial, N ta txoma-u atenson, N ta fla-u, ami oji é pesoa ki studa 19 krimi. 19 krimi. Nhu sabe kuzê ki N sta fla-u? 19 krimi. 14 krimi organizadu na Luxemburgo i 5 organizadu na, na Portugal. Ami N studa kela. Oji N tene Ministériu Públiku di Portugal, Ministériu Públiku di Luxemburgo ta ben analiza pamodi ki tudu kes pesoa la faze krimi kontra nha nomi. Pamodi ki es faze tudu kes krimi li kontra nha nomi? Son 19 krimi. A, a un mês atras N sa ta flaba di 18 krimi. N sa falaba di 18 krimi. Nes mumentu N sa fala 19, purki N bai Purtugal, N ba, N ba diskubri dentu di ospital, klinika, prezu, ah, prezu ta faze relatóriu médiku, ah, prezu, stadu ta uza prezu ta faze relatóriu médiku pa pode mata pretu. Agora, majina u ki mi N traze pa redi sosial. N organizadu nha morti. N planiadu nha morti, N ben pa redi sosial, N ben kumunika mo ki es plania nha morti, modi ki es faze pa es mata-m. So ki ma ami é uma pesoa ki ta odja, ki ta observa i ki ta kumunika. Kome ki é pusível oji N ta odja uma pesoa ta fala ma izisti un ser umanu prokuradu pa Interpol Hã? Ki sta na rede social. Se é verdade ou mentira N ka sabe. Ta procurado pa Interpol, mas é sta na Cabo Verde e é professora de na universidade. É casado ku juiz. Se é verdade ou mentira não me importa. N sa txomau atenção ma u ki mi N sabe N sa txomau atenção ma si existe es storia falso ki é ka verdaderu mi N sa trazeu verdaderu. Ami quando N percebe ma Cabo Verde sta envolvido na criminalidade Portugal ta uza Cabo Verde pa pode faze pa es tinji ses objetivu, ami N ben luta pa N percebe. Nton, a pessoa ki é prokuradu na Cabo Verde, nho lenbra ma mi N txoma nhos atenson ma mi N bai enkontru di diretor di Polisia Judisiáriu, N bai enkontru di Presidenti da Repúblika, N ba Asenbleia, N ba Ministériu di Negósiu Stranjeru. Ker dizer, kabuverdianu, N bai tudu kel kabu li pa pa N pode sabe kusé ki Kabu Verdi sta nel. Ker dizer, es tudu es kulabora pa es skunde kel kriminalidadi li. N ben na Purtugal gosi N ben diskubri-s ma Purtugal ta uza afrikanu pa mata afrikanu. Ker dizer, u propi sinhor ki é prokuradu na Kabu Verdi sta prezu na Purtugal i Purtugal ta uza-l pa mata otu kabuverdianu i nos governanti nada ka ta faze. Nada ka ta faze. Pamodi? Ker dizer, un kabuverdianu ta ben ta fala kila na redi sosial. Un kabuverdianu ta ben ta manifesta kila. Ker dizer, bu óras ki bu obi uma pessoa ta fla si, Não stou, sou un pessoa prokuradu pa Interpol na Kabu Verdi i é kazadu ku juiz, es ta protejidu pa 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 otoridadis kabuverdianu? Sim, ami N ta txomau atenson. Si bu sta lenbra kuzê ki N sta flau, ma mi N bai Kabu Verdi, N ba sabe kuzê ki sta en koza, N ben Purtugal, N ben odja ma izisti afrikanus afrikanu duenti mental prezu stadu ta uza ku kunhisimentu di governu Kabu Verdi. Ker dizer, stadu Purtugal ta pega un afrikanu ta prende i ta uzas go, ta uzas propi kontra afrikanu. Ker dizer, uma pesoa prezu i es ta matal silensiozamenti. Es ta uza tudu si kriminalidadi kontra otu afrikanu i es ta uza si duensa ki es mesmu es infeta kel pesoa li, es ta uza-l kontra afrikanu. Ker dizer, é uma informason ki mi N traze pa redi sosial pa tudu nos nu persebe kuse ki Purtugal sta nel, kuse ki Luxemburgu sta nel. Nos nu ta obi ta fladu Luxemburgu ta oferese tantu milhons pa Kabu Verdi, mas abo bu ka sta li. Bu ka sta li. Kel milhon ki sa ta ba matau bu fidju. Hã? Kel milhons ki Portugal ta fla si, nau, Portugal sa ta e amigu di Kabu Verdi. Amigu di Kabu Verdi aonde? Kabu Verdi, Portugal, Portugal ta masakra afrikanu através di kel di kel meius di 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 nagósiu la. Através di kel nagósiu la. Kome ki é pusível? Ami afrikanu, duranti ki mi studa tudu kela, N persebi ma Kabu Verdi ten un prublema. Kabu Verdi ten dos pesoa ku mesmu nomi. Kome ki el ten u mesmu nomi ku mi? El ten u mesmu dia di nasimentu, u mesmu mes di nasimentu, u mesmu anu di nasimentu. Ker dizer, e un trafiku. É un tráfiku ki sta envolvidu Presidenti da Repúblika, Primeru Ministru, Prokurador Jeral da Repúblika, embaixadoris, grandis bandidus sta envolvidu na kel kriminalidadi li. Nton, ami N ka móre. Ami N ka móre. Mi N sta li N ta txoma kabuverdianu atenson. Purtugal sta envolvidu na kriminalidadi kontra kabuverdianu ki é gravi. É gravi kuandu Purtugal kulabora ku Kabu Verdi pa ki es pega un sidadon kabuverdianu pa es prende, pa es maltrata, pa es uza ses ses kriminalidadi di kel kabuverdianu ô duensa di kel kabuverdianu kontra propi kabuverdianu. Nton é li ki bu ta persebe ma Kabu Verdi sta envolvidu na kriminalidadi internasional pamodi nen Europa ka ta seta un país ta falsifika dukumentu, ta mete país en koza, ta mete justisa en koza y Kabu Verdi sta la ta kulabora pamodi es atxa ma si es dadu un saku di aroz es pode bende un fidju di kabuverdianu. Nu ka pode seta kela. Nu ka pode seta kela. Ka bu aseita ninhun país bendeu bu fidju, uzau bu fidju o trokau bu fidju. Ka bu aseita, mesmu si xinti nisisidadi, ka bu aseita pa un país ta uza-u ô ta abuza di bo pamodi es es ten puder. Nton, oji sta ben klaru kel sinhor kabuverdianu ki sta prézu. El sta prézu, mas purkê ki el sta prézu? Si es es leba-l pa pa el ba faze un rilatóriu médiku, pa es uza kóntra un ser umanu, Undi ki sta nos governanti? Undi ki sta nos justiseru? Nton, mi N sta txomadu di bandidu. O Procurador Geral da República di Cabo Verde é un bandidu ki sta la i tene Áfrika en perigu. O Diretor di Polísia Judisiáriu di Cabo Verde é un datas di bandidus ki sta la ki es tene Áfrika en perigu. Muitu menu o Presidente da República José Maria Neves. O senhor é mesmo bandido mesmo a sério pamodi tudo bes ki cabo verdiano matado nhu ben Europa nhu ben faze festa é grave aquilo ki nhu sta faze mas nhu ta ben recebel padas pa padas nhu ta ben recebel padas pa padas pamodi ami nstuda kela ami nstuda kela ami nkumpanha kela ami nsabi kuse ki nsa fala nsabi kuse ki sta em koza. Portugal sta envolvidu na kriminalidadi internasional, ta uza próprius afrikanu kontra afrikanu. Ker dizer, óras ki bu ba Kabu Verdi, bu ta entra na sistema, bu ta, bu ta fala ku diretor di Polisia Judisiáriu, bu ta fala ku diretor di frontera, bu ta fala ku ministru di Negósiu Stranjeru, bu ta fala ku embaxadoris, bu ta fala ku Presidenti da Repúblika, bu ta fala ku ministru, bu ta fala ku presidenti di, di, di Asenbleia. Quer dizer, tudu kes pessoa la sabe ma Cabo Verde tem um problema. Pamodi se um pessoa ki sta fladu ma sta preso, e esses ka ta representa si nacionalidade verdadeiro, si data nascimento, si dia, si mês, si ano, si nome verdadeiro. Quer dizer, Cabo Verde dja dura na criminalidade. Cabo Verde dja dura na kriminalidadi undi ki N ta txoma José Maria Neves pa e sai di kel bandidaji la pamodi kabuverdianu ta mata-l kabuverdianu ta kaba ku ben mata-l pamodi es sta envolvidu na kriminalidadi internasional José Maria Neves é uma vergonha pa tudu país du mundu é uma vergonha pamodi ami N sta li N ta prova Ma Kabu Verdi ten un prubulema, Kabu Verdi ta bende si fidju, Kabu Verdi ta oferese fidju a país pa es resebe dinheru, pa es resebe ajuda. Ka pode ser. Nun kabuverdianu ka pode aseita kela. Ami N luta 12 anu sozinhu, N ka ten apoiu, mas tudu kabuverdianu ten ki ta faze mesma koza. Bu ten ki ta luta, bu ten ki ta rikuza pamodi kes bandidu na Kabu Verdi la. ki ta kumesa la di Presidenti da Repúblika, Primeru Ministru, Prokurador Jeral da Repúblika, Diretor di Presidenciário, é un data di bandidus ki sta la i es es ta toma dinheru, es ta bendeu propi bu fidju. Ami N ka more, ami N ka more, ma N sta li, N ta rivelau tudu merda ki Kabu Verdi sta envolvidu nel. José Maria Neves divia staba prezu, kabuverdianu debe matal, pamodi es sta envolvidu na kriminalidadi internasional. E ta bai pa Luxemburgo e ta faze festa, e ta bai pa Portugal e ta bai faze festa, e ta bai encontro di Presidente da República, e ta encontro di Duque, pamodi Luxemburgo ta das um cêntimo, Portugal ta das meio cêntimo, então es es ta bindi Cabo Verdeano. Ami N ka more. Ami N ka móre, N sta li N ta txoma-u atenson ma kel ki Kabu Verdi sta ta faze, kualker dia José Maria Neves ta matadu pamodi ten rivolta, ten rivolta. José Maria Neves, Olísio, Procurador-Geral da República, Diretor di Polísia Judiciário, Diretor di Frontera e un data di bandidu ki sta la e kabuverdianus ta ben kaba ku mata-s. Pamodi djes bindi bindi es ta fla Cabo Verde sta sta na un nível Cabo Verde sta avansadu avansadu di modi? Avansadu so na kriminalidadi avansadu so na kriminalidadi tudu kriminalidadi ki es sa ta fazi ha ami oji N ta fla si nau kel ki es es ta fazi é gravi es ta infeta Áfrika es ta infeta Áfrika ku ku nomi di bondadi Fla ma Cabo Verde sta envolve, dizenvolve, sa ta dizenvolve, Cabo Verde ten parseru ku kel-li, Cabo Verde ten parseru ku kel-la, pamodi? Cabo Verde gosi é, é un lugar di kriminalidadi, tudu kriminozu sa ta prokura Cabo Verde. Tudu kriminozu kre ba ten un spasu na Cabo Verde. Pamodi? É nos bandidajens ki sta na Cabo Verde ki ningen ka sa ta revela. Ami N sa ta txoma-u, N sa ta txoma-u di nha parti. N sta li na redi sosial, N ta manifesta kilu ki kontese ku mi. N pode more manhan, pode kualker un di nos nu ta more. Mas kel bandidaji ki Kabu Verdi sa ta kulabora, oji N ten 19 krimi ta analizadu. 19 krimi ta analizadu. Pamodi ki es ba kontrata kriminozu pa es tra rejistru kriminal pa es pui na nha nomi? Pamodi ki es ba kontrata duentis mental pa es faze un, pa es tra un relatóriu pa es traze pa tribunal? Agora imajina uma pesoa, hum, uma pesoa ki sa ta luta na prezensa di tudu pesoas i tudu pesoas ta odja, ker dizer, un país sa ta ba tra relatóriu me, relatóriu di pesoa duenti mental pa ben infeta un kabuverdianu. Nunka ka bu seta kela. Ami N ta luta sozinhu. N sabe ma N ka ten apoiu, má N sabe ma si txoma-u atenson pa óras ki bu fidju pasa pa kel kaminhu li, pa bu ka txora sô na simitériu, nau. Pa bu lenbra ma kel António Tavares Gomes li fla-u kel-la pamodi un data di bandidajen ki sta na Kabu Verdi, pamodi ami N ta txora-u tudu dia. Enquanto José Maria Neves ka ba prezu, enquanto Procurador Geral da República de Cabo Verde ka ser investigadu, diretores di Polícia Judiciário ka foi maradu pa es matadu, diretor di Polícia Judiciário de Cabo Verde debe ser matadu, Cabo-verdiano debe uni pa matas. Pamodi es tene tudu kabuverdianu en prigu, es tene tudu kabuverdianu na balansa pa es peza, pa es fla kuantu ki kusta pone un data di bandidus ki sta la. Nton sa txoma-bu atenson pamodi ami N ka ben redi sosial atoa nau. N ben redi sosial ma ami N ta invistiga nha kazu, N ta anda na nha prublema, N ta konxe nha prublema, N sabe kuzê ki N ta papia. N sabe kuzê ki N ta bai pone un data di bandidus ki sta la. N ka ta txoma so Kabu Verdi di bandidu nau. Oji N ta txoma di Luxanburgus, ha? Luxanburguesis di bandidu pamodi mi N ka more nau. N ka more nau. Es faze tanta merda kontra nha nomi. Tanta merda kontra nha nomi. Hum? Ka ten ninhun imigranti ki si ten bu karu algen ta toma bu karu atoa. Bu ta ten bu karu. Bo ki imigranti, bu ta ten bu karu. Bu karu é bu propriedadi. Ningen ka pode toma bu karu. Oji es ten vergonha splika pamodi ki es toma karu. Bu ta ten bu fidju, bu fidju é di bo. Bu fidju é di bo. Stadu ka pode toma bu fidju pa ba uza pa es faze pa es faze objetu di kriminalidadi. Bandidajen ki sta envolvidu na Kabu Verdi, Purtugal i Luxanburgu. Tudu nos ki é Kabu Verdi nu debe sta atentu di kel merda ki es ta faze la i mi N ta kridita ma rivolta ta ten kualker dia. Poi un data di bandidu ki sta la, el ta kumesa la di José Maria Neves, kel data di bandidajen ki es sta envolvidu nel. I o primeru ministru, i prokurador jeral da Repúblika, diretor di Polísia Judisiáriu, diretor di Frontera. Es é un data di bandidus ki sta la ta ta ingana povu kabuverdianu, ta intrega povu kabuverdianu. Ker dizer, es atxa ma kabuverdianu me me propriedadi di ses vida. Bandidus di merda, asasinus di merda. Como é que é possível? Até quando que cabo-verdiano ta começa ta rivolta contra kes bandidagem la? Pamodi? Tudo dia sa ta mostrou, tudo dia sa Ami nka ben rede social à toa não. N studa, N studa kuse ki sta em cosa desde 2012. Nka mata ninguém não. Ninguém ka pode txoman di terrorista, terroristas e ninguém ka pode txoman di criminoso. Pamodi ami N studa kela. N anda, N dexas faze, N odja kuse ki es ta faze. N ba ta N ba ta kunpanha-s kuzê ki es krê faze. Oji es tene vergónha. Luxemburgo, Portugal, Cabo Verde tene vergónha fla pamodi ki el ba ki el ba faze un relatório médiku kontra nha nómi. Isso é gravi, isso é gravi. Bandidajen ki sta na mundu, bandidajen ki ki Cabo Verde sta envolvidu nel. Nton, nu ripara, nu ripara, kualker país du mundu ki ten pesoas envolvidu na kriminalidadi, e ta e ta ntrega, e ta afasta. Mas Cabo Verde, más es faze kriminalidadi, ainda es subidu di postu, ainda es pode subi más altu. É un data di bandidajen. Nos tudu ki é Cabo Verde, Nos tudu ki é kabuverdianu, nu debe kumesa ta persebe kusé ki sta en koza, pamodi si bu ka rivolta oji, bu fidju ta matadu tanbe. I nada bu ka pode faze. Bu ta odja bu fidju ta matadu, nada bu ka pode faze, pamodi bu ka kre poi kela na kabesa pa bu kumesa ta rivolta kontra kes pesoa la. Pamodi ami N luta sin, ma na Luxemburgu txeu kriansa ka ta uzadu mas. A justisa di Luxemburgu ka ta pega txeu kriansa kabuverdianu mas. Muito menos di afrikanu, pamodi mostras ma no nu ten kapasidadi pa nu luta pa nos direitu. N ka bai tras di nha fidju nau. Kuandu es uza nha fidju, N ka bai tras di nha fidju nau. N da N da pur palavra ma mi N ta luta pa N sabe kuse ki sta en koza. Un data di bandidaji, ainda es ta fla ma Luxemburgu é amigu Kabu Verdi. Ainda es ta fla ma Purtugal é parseru prinsipal di Kabu Verdi. Ker dizer, data di bandidajen ki sta la, ha? ki ta bai txiga na porta di Prizidenti da Repúblika, Primeru Ministru, Prokurador Jeral da Repúblika, Ministériu di Negósiu Stranjeru, Ministériu da Justisa, tudu un data di bandidus ki sta la ta ta vende kabuverdianu, mas ami N ka more, ami N ka more, N ten fé na justisa, ma tudu kes pesoas ki sta envolvidu nes kriminalidadi kontra nha nomi, es ta ser txamadu na na justisa, pamodi Nu sa ta bai tudu dia. Nu sta inpuni tudu dia pa nu txiga na justisa. N ten serteza ma mi, ma mi N ta mete un monti di algen prezu, monti di kes bandidaji ki es tene la. Nton es ta, nton es ta mata-m. Nton es ta mata-m. Pamodi si justisa ten várias pesoas ki sta involvidu na kriminalidadi i kabuverdianus ki atxa ma kriminalidadi ta pô-l dinheru dentu se kasa, es pode konta ma mi N sta li N ta luta. Pamodi tudu kes bandidus i bandidas ki ki aproveita des oportunidadi, es abuza di mi, ami N ka ba luta kontra es, ami N kre justisa i N ta spera ma tudu kes pesoas ki sta involvidu nes kriminalidadi li, ma es ta ovidu na tribunal. N data di bandidu i mi N ta pidi Deus, indipendentimenti di ser umanu, N ta pidi Deus ki José Maria Neves, anti di termina si mandatu, pa e pu mo riba di livru konstituison, Pe pidi pardons a povus kabuverdianu. Data di bandidus ki sta la, es ta engana povu kabuverdianu, es ta uza povu kabuverdianu, es ta benefisia di povu kabuverdianu. Bandidus di merda, asasinus di merda. Nton, Kabu Verdi ka sta na kriminalidadi nasional nau. Kabu Verdi sta na kriminalidadi internasional. Ka verde sta na kriminalidadi internasional. So ki bo inda bu ka persebe kela. Nga te ja N sta li, N ten fe pamodi kel relatoriu mediu ki el ba faze, relatoriu mediu ki Purtugal faze kontra nha nomi ten varius signifikadu. O es kria mata mi, o es kria, es kre justifika tudu merda ki es faze. Ten várius signifikadu. Ô es krê justifika tudu mérda ki es faze la, ô es organiza pa es mata-m pa ningen ka bai prézu pamodi ami é un duenti mental. I bo, bu ten ki ta prende, bu ten ki ta obi pa bu pripara pamodi kel-la sta ta ben bate-u na bu pórta tanbê. Pamodi ami N ka ta seta-l. Ami N ka ta seta-l. Agóra, bo, si bu seta kel-la, lenbra ma bu ta seta-l i bu fidju ta ben resebe-l amanhan. N atxa.